Baik song ang tini normal prongnai ani plam moni tongmani norok plam na naji kai ang norn to sango phonogi tongkha apro to ase kaham ke munya ko tab kai kaham ke mun mani jara norok naji ya plam bathai besik naitok tei besik saya sa thotok nai naji belai khimo motombo belai khai thog thogo ang norno marui phunuk tongna naji belai kana haser ke thayo bo naji abo belai ke haser naji ang masih besek naji yang kutuk rogo bahnya belai ke nai thotok belai ke cha thotok naji mun sogi tong baikya baik song orok bebuk no tabuk sai manka orok bebuk no sana ni jorang ni tong baikya tibo ang norno punuk mong nai naji belai ke haser ke mun baikya borok belai ke haser abo to kam ke mun suya ko aslang kecak phano bo mun ya bo kumun kang kai bo kai kosom ke mona niklayo kosom ke bono sathogo kecak nga ke ba aslang se ngi tongo orok aslang mona bukhang no thangi tong bukya oro nadi abata saiman kha saiman kha boko mon kha nadi yawa ha kai ek mon sogai kosom kha norno phunogi tongo nadi butsik belai ke thogo belai ke haser ke noro si naji tokro wasna phaicha hoibe yo tabo bebek tanan jora bayap song naji abo besrap kai angol hai ape hai beseng naji to kai jongka aborok naji oro bebek saiman mai khe bayap song norok to nokhei belai khena khatung ma tong na sai cha tho tong dei tong mai khena au kubui no nóc khai cái belai thì nâu này thòng belai khi sao cho thọt này là tôi nó cái sao cha nó một nhà to lấy cha nó một tụng ta đục lại dây tông mấy số belai cái crop belai khi muốn mấy món jorang tông khá rất là haser mà giờ về एकदम kumun ko bo chamo hai kumun ko som tông khá nó xa cái tươi đây nhỉ cái trước này thủ tướng tổng hay để nó bẹp sống nó rồi xíp như tổng cả nó ăn bớt cần bị khiro cái tiêu phần lúc này vậy cái nó anh plam bago phải dây nó mang tiêu vào cả hầm này còn tiêu thấy các bạn cái thấy mình chọn vào lúc này anh mau cái nó rọc mà sinh tổng đi Bayo samang nor no kok zaro tan bai hanba ani oplam bathai nai mani bising tei norok bo belai khai
naithukjagui tongkhana tei chana muchungjak tongkhana norok bini chara rok bwsarok bahai khe mannai norok abo bo uansugui tongkhana nongni abo bo uansukmani kaham no ang norno kok kwchar no muchung amoni bagui no norok o plum ni bwsa norok manani muchungkha hwnkhe ano direct norok call bo khlai mano hwnkhe tei comment tui saharwui mano norno ang post khlai mano o plum ni chara tei bwsano hwnkhe obo wngkha belai kheno hajar hajar khe thainai jaat hwnkhe swkno naithok bo belai khe damni manui bono chwng Mizoram rogo Burma rogo haikhe Shillong rogo chwng bono manthogo Tripura hasteo kwbang nukgya kwrwngni hwnui mano ang swkang abo Mizoram o tongphuru 2008-9 sono Mizoram o tongphuru ang abo tuiphai kaiphaimani hwnkhe afurni simi anero erui tongkha hwnkhe aboni bagui ang norni thani abono kai rinani muchungo jotono bak khlaima hwnkhe belai khe chao abo wngkha belai khe morok mani manui nangmani manui hwnkhe chwng bono bini fruit bai chwng bini bwtui bai chwng shampoo rok bo swnamani nukjago Burma rogo tei saban rok bo swnamani nukjago hwnkhe belai khe mo motomo hwnkhe omoni bagui chwng bono kaima hwnkhe chao chwng Agartala rogo Kamanchomani rogo simi naikha hwnkhe nugo ang bwswk bini red tong hwnui swngui naimani ang oboni saitese kotor abo khe apple swjuk toro abo khe per kilo o 800 hwnui so keji kaisa ni 800 hwnui so hwnkhe bo hai kluk saja jaat hwnkhe 600 per kilo o 600 hwnkhe amsukhe morogui tongo sim Tripura hasteo manthoini bagui hwnkhe amoni bagui ang belai khe chajakha bono kaimani maganang wngya ang naithukjagui hamjagui kaimani bisingtwi bini mulya bo aswkno kwbang bini dam rok aswkno morokjak hwnkhe ang bazar o tui khlaijai phalnani muchungo ahaifano ang cherrai rokni bagui belai khe bono khatinani muchungo hamjago hwnkhe amoni bagui ang bazar o tui khlai phalglai ako hinui ang tongkha uansugui tongkha ang achar rok swnamui narwgo hwnkhe bisani jora tei ang boyom kotor kotor rogo achar rok swnamui songui dai narwgo cherrai bwsa rokni bagui cherrai rokno charikhe belai khe kaham sim thui rokni bagui belai kheno help khaio bo belai khe kaham thui kwchung khaio hwnkhe omoni bagui ang bono belai khe hamjagui ang phalnani muchungya hwnkhe ang teibo bak kwbang khe erigrwna bangraigrwna hinui tongo afuru ang phalnai ang teibo kwbang khe kaigrwna kho hwnkhe afuru wngkha ang bwthai rok supply bo khlaichinai abtui uansugui tongo hwnkhe tabuk hwnkhe ang bini bwsa rok chara rok ang supply khlai mano hwnkhe norok nanghakhai ang bai malai mano ano comment khlai singhorui mano saharwui mano hwnkhe ang norokno rohonani bagui chai toknai amsuk bwthai naithok naithok chai chathotok mo motom chaibo kothok rokno kairinani bagui ang norokni bagui ready tongo hwnkhe norok ano sahordi naidi norok ano o video nai tongdi hwnkhe norok teibo kaham khe saimanana nugano bwsajak tui bwthai bang bo hai kumon belai khe naithotok khai tongthotok khai nobar khai tongo teibo nailainai hajar khai thaibani naidi kongui sima bagano asukai hake naidi amusuk duklai thai tongmayo so hajar khai sao naithukjaya tong sao ba hamjaya tong ani o buphang bo thaino naidi
Kawang borong no ani bufang buthai no naithekya ngai kamini boro naithekya hotel ni boro naithekya chaibo thangmaikya ke borok to siniya bungo manja jeseng dam sorani heko Mizoram na yung bar maroni poitur ni yakni achar songjak packet kachak mano obo simo jeseng nogo 5টা 6টা বুঝলে রক বঠাই দাজাক আফরোতে খকসি 10 rupees packet nge tagle thaini hege thaitam roksi amose bese 10 rupees packet ngi dong tawte morokha hakjal tei sampani borok lokorok ani plam bothaino belai khina thukjagai nani ni phaibeyo tini phungo bo nani ni hnei borok phai thangpaikya nai bothangka chai bothangka belai khina thukjaka gete thob thokjaka ke haini bagai ba na kok kotari klango bini chara rok bini besarok phangjak mana manno bobo haibo ni ano salangka ke angbo bono saka kok rokha au ko nai nangkhe mannai nanyai ang bono sahaka ke haini bagai ang wahino tiar ngi tongo jenang nai rokno jeman sak bini besar honane bagai ke atebo hasal ni borok obah keno ketaro ano bini besar kaini ni bagai bawa ke mannai bawa ke thang obah rok sungu ke ang saka borong ang rohor mano mungsawan nakre ok nangkai ang rohor nai oi kok saka ro singtalang ni thangka magi bela chahpon moni tongmi man jora ang obono achar songnai jabanai borong no nadi belai ke kaham ni tongmi norok ani video nai tong bagai norna hambai angkai norok bai belai video lok thanai angko kobang ma oram no ang phunukka ano mono angkai norok kobang begai na jang mutung yang imano akai jagai imano khela jagai abo phunogui tongo hani nai angkai kobang begai na liya bai song bai tong lai siwana angkai norok ani plam bothai nai tongoni bagai norna hambai teisha hanya norna kok kutaro norok an video nai tongdi oram no angkai tei like dogre di comment nok khaidi angkai asono tong thonai tebo ang alka dal bidal ani bak rok hunong nang sai toknai kai khapang khasarang nai angkai tini omsuk joro tikino tonai siwana jotono hambai